Tere päevast! Täna on 5. aprill 2015. Ma olen oma kodukohast 100 meetri kaugusel. Minu selja taha sinna jääb Suurtee, mis on ka 100 meetri kaugusel. Ja see on see koht, kus mina olen üles kasvanud ja saarlasena siis oma lapsepõlve veetnud. Olen praegu selle koha peal, kus on Nenu, Kraavi ja siis üks truubikoht või sillakoht siin, kus vana Reine tee Orissaarde viis siis see trummikoht ja me oleme praegu merest või siis väiksest väinast, ma arvaks, et 3,5 kilomeetrit eemal ja tahtsin sellest rääkida teile täna, kuidas siin vanasti asjad olid, et see jõgi oli, oja siis oli väga-väga kalarohke, nii kaua kui ma aegu tagasi seda mäletan. Kevadel oli siin nii palju vett sees, et vesi tuli üle tee, vahes uhus selle tee siit minema ja kevadel esimene kala, mis siia sisse tuli, oli haug. Luts oli talvel muidugi, aga haug siis mäletan, et lapsepõlves saime seda püüda niimoodi, et suusakepi otsa isa meisterdas meile konksud ja siis, et haug tuli siia kõrvale, siis aga vee surve oli nii suur ja tuli siia puhkama ja siis seljad seal vee peal, siis said kõhu alt kinni ja saime endale sööki niimoodi püüda siit otse. Siis järgmine kala oli säinas, mis tuli ülesse kudema ja siis särg. Särje aeg oli siin fenomenaalne selles Nenu ojas üldse ja särg läks väga kaugele Koigini välja sisemaale sinna kudema ja need kärestikukohad, kus talle kudeda meeldis, need olid nii paksult särge täis, et kui vesi oli põlvini, siis 30 centimeetrit oli seal kalamassi, mille vahel sa käisid ja nad kudesid selle sinna kivide vahele oma marja ja siis see mari oli ma ei tea, 10-15 centimeetrit paks kiht seal, et käisid nagu vedrumati peal, et see oli nii pull tunne ja mul ehedalt meeles ja see koht oli üks mis oli populaarsemaid siuke kala särje kohti, siin oli kümneid ja kümneid õngitsejaid meie maja kõrval ja sai suurte onudega tookord kalajuttu räägitud ja õpetusi sai siis palju, kuidas särge peab püüdma ja niimoodi, aga täna näete ise, mismoodi see olukord siin, et kraav on täiesti täis kasvanud, siin suvel ei ole üldse vett, praegu on väga imelikult ja lahedalt kõrge vesi, siin vanasti elas jõevähk ja siis ma mäletan, kui seda 2 korda suvel niideti seda kallas siin, üks niiti oli Salla Sulev Orissaare mees ja teine oli üks ära, keda ma ei tea, me kartsime teda tookord, sest ta oli hästi vaikne, väga palju rääkinud lastega ja me kutsusime teda vikatimeheks, sest vikatitega nad niitsid seda tervet, seda jõe äärt, see on nagu, ma ei tea, kui mitmeid kilomeetreid, 10, 15, 20, aga 2 korda siis niideti need ära. Kallaku peal väga raske töö, ma arvan, aga siis sellel mehel, keda me kartsime, tal oli see tagaselg nii üli arenenud selle tööga, ta oli natuke nagu küürus musklitest ja alati palja kehaga tegi seda tööd, siis see oli õudne vikatimees. Aga oma tööd ta tegi hästi kindlasti, sellepärast, et siis oli ikka pilt täiesti teine. Muidugi on praegu maaomaniku asi ka oma asju siin korraldada või puhastada, aga siin oli ilus muru jõe äär, oli väike autotee, läks sinna poole, isegi sai päris kaugele välja ja oli midagi tehtud ja midagi hooldatud, aga täna on olukord siin selline, et praegu on küll kõrgvesi, kalasi ammu ei jõua enam, sellepärast, et ees suve on kõik roogu täis ja muda ja mülgase kala ei tahagi siia tulla enam, et see juba Kukejões on praegu ainuke Ida-Saaremaa särje koht, kus saab, aga need väiksed kraavid, mis vanasti olid niisugused tippkohad, et siia ei tea küll, et oleks nüüd kala sisse tulemus jälle. Et tee pool seal Suuremaante ääres need kraavid, seal oli ju igasuguseid busside kaupa venelasi, kes tulid Peterburist või kuskilt särjele siia Saaremaale ja siis ka mingid veoautomehed, kes kunagi kaupa vedasid, siin oli tee ääred kõik autosid täis ja vahest ei olnud sellist kohtagi, kus sa nagu omale õngekoha saaksid, et nii tihe avastus oli. Aga praegu on suht masendav see asi, et ma ei kiida seda kuidagi heaks, et sellised asjad siin seoses selle väikse väina
olukorraga lihtsalt juhtuvad meie enda silme all ja me ikka midagi sellele kuidagi ei reageeri, et ma ei leia, et see on põhjendatud, et need asjad tuleks ikkagi korda saada ja keskkonnale peab tähelepanu pöörama, et see ei muutuks halvemaks kindlasti. Aga siuke väike videotervitus, ilusat püha, täna värvige munad ära kindlasti ja kohtume edaspidi.